Vai. E adesso Ridolino, che anche lui è un comico che è conosciuto in tutto il Friuli, vi intratterà con una barzelletta speciale. Allora, sono due signori anziani, sordi, vanno in un bar, ordinano da bere e cominciano a giocare a scopa. E urlavano: "Uh, ce biela scopa che ai fat! Siet biel!" Arriva il barista: "Oh, parlate piano, mi disturbate i clienti." "Ce robe?" "Parlate piano che mi disturbate i clienti." "Ah." Torna a tacâ: "Siet biel! Uh, scopa di primiera!" Arriva il barista: "Cjacarait plan che mi disturbait i clients." "Ce robe?" "Cjacarait plan che mi disturbait i clients." "Ah." Tornin a tacâ. "Uh, ai fat primiera, primiera di denâr, ce ben." Arriva il barista: "Via li cjartis." Alora si cjalin: "E cumò ce che fasìn? I cjacarìn?"